Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat, iti dayto nga misa intay man iraman nga karkararagan ti kararuada Alvin Angeles Makabata, Mark Ed Angeles Makabata, ken Luis Angeles. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat rambakan tayo ita Domingo, ti Fiesta, ti Trinidad. Ti may sa Diyos nga daan talo a persona, ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Dahito nga nasantuan at Trinidad, nagtrabaho kada tayo, inayat na tayo, insalakan na tayo. Tinarabay na tayo, agyaman tayo iti dayto nga panarabay na. Tapno nga ron maikaritay ang makirano, diti dayto na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Natay amin ko na tayo, agkonpesarat iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko onay, iso nga agpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos. Kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Mga asika, mga
sika, mga sika po. Mga sika, mga sika po. Istasyan na pagkawanen naka, di mo ipalubos. Akin ka may sinaan. Mga sika, mga sika, mga sika po. Mga sika, mga sika, mga sika po. Mga sika po. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, dito'y nagkakapya, kadagiti tattawa na imbag ti nagnagenda, ibungan nagdaka, pagrupa bandaka daydayawen daka, agyaman pangken ka gapuiti naindakla, adayag mo Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos ay langitan na ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, et sika pumiyak Yesu Kristo. Bukbukton, anak ni Diyos nga ako, Cordero ni Diyos, ken anak ni Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika panginoon, kadagiti basbason ti loob, kasyan na kami, sika amang ikaw, kadagiti basbason ti loob, awaten kada ito'y ararawin. Sika sinuto ka, hindi makantawan iyaman, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, yan ang
tay sigsigaw mo ako. Jesucristo, tinasaluan, siksika, iyak, siksika'y di kamanman, initin mo yung Espiritu Santo, ini gloria ni Diyos, Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos nga Ama, imbaon mo ti anak mo tapno isuro na kadakam ti pudno, ken ti Espiritu Santo amang pasanto kada kami. Iti kasta nga inaramid mo, impalgak mo ti nakakaskas daaw a misteryon. Iti panipaduyak-yak mi ti pudno a pammati, tulungam nakam kadi amang bigbig ti gloria ti agnanayon a kinatallom, ken agrokbab iti maymaysa a kina Diyos mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipag-ari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos ngagnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na daw iti libro ti Deuteronomio. Kinuna ni Moises kadagiti tattao, sukimaten yu tinapalabas, ti tiyempo sakbay nayanak kayo. Manipod iti tiyempo apan ang paraswa ti Diyos iti tao iti rabaw ti daga. Sukimaten yu ti intero a lubong, adda kadin na indakla na banag, akas iti daytoy a napasamak idi, adda kadin nakadamag iti pasamak akas iti daytoy. Adda kadin tattao a nagbiag kalpasan ti pannakangngegda iti maysa a Dios a nagsao kadakwada manipud iti apoy akas kada kayo. Adda kadin urayan niya a Dios a nakaitured a nangala kadagiti tattao iti panangituray ti sabali a nasyon kas iti naramid kada kayo ti Apo a Diyosyo ijay Ehipto. Iti imatang yo, inaramat na tinaindakla na bileg ken panakabalin na. Inyeg na dagiti didigra ken gubat. Nagaramid kadagiti milagro ken nakaskas daaw a banag ket pinataod na dagiti nakabutbuteng a pasamak. Ngarud, lagi penyo daytoy itangal daw ket di yu liplipatan. Ti Apo ti Diyos sa dilangit ken ditoy daga. Awan ti sabali a Diyos. Tungpalen yu dagiti bilin na nainted ku kada kayo itangal daw, tapno nasayaat ti pagbanagan nyo ken dagiti kapututan nyo. Itultuloy yun to ti agnaed iti daga nga ited kada kayo ti Apo a Diyosyo, tapno tagikwaen nyo ti agnanayon. Ti sao ti Apo. Naragsak ti nasyon a pinili ti Apo nga agpaay ken kuana. Naragsak ti nasyon na pinili ni Apo magpaay ken kuana. Nalinteg ti sao ti Apo, mapagtalkan dagiti amin nga aramid na. Ayaten na ti kinalinteg ken hustisya, napno ti daga iti di agbalbaliw nga ayat na. Naragsak ti nasyon na pinili ni Apo magpaay ken kuana. Babaen ti bilin ti Apo, naparaswa dagiti langit, babaen ti balikas na. Naparaswa ti init, ti bulan, ken dagiti bitwen. Naaramid ti lubong babaen ti panagsauna. Ti maod ti amin nga adda, babaen ti panagbilin na. Naragsak ti nasyon na pinili ni Apo magpaay ken kuana. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng ken kuana. Wen, salwadan na dagiti agtalek, iti di agbalbaliw nga ayat na. Iti patay, isalakan na ida, iti tiyempo ti bisin, di na ipalubos amatay da. Naragsak ti nasyon na pinili ni Apo magpaay ken kuana. Isaad tayo iti Apo tinamnama tayo, iso ti mangtulong ken mangsalaknib kada tayo. O Apo, adda kumakada kami ti di agbalbaliw nga ayat mo, kas iti kaadda tinamnamami ken ka. Naragsak ti nasyon na pinili ni Apo magpaay ken kuana.
Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo karagiti taga Roma. Anak ti Diyos dagiti idalan ti Espiritu ti Diyos. Ta saan na kayo apagbalinen at agapo ti Espiritu nga inted ti Diyos kada kayo. Saan na kayo met apagbutngen? Pagbalinen na kayo ket di nga anak ti Diyos. Ket babaen ti panakabalin ti Espiritu, umawag tayo iti Diyos ako na tayo. Ama, makidanggay ti Espiritu ti Diyos kadagiti Espiritu tayo, amang ipakaammo nga anak na tayo ti Diyos. Agsipod tanak na tayo, tawiden tayo dagiti iduldulin na abindisyon nga agpaay kadagiti tattao na. Makipagtawid tayo tumet ken Kristo kadagiti indulin ti Diyos nga agpaay ken kuana. Tano makipagsagaba tayo ken Kristo, mairaman tayo tumet iti gloryana. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo, Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti sawa makaited tiag nanayon na biya. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Gloria ti may pahay, kayong kako. Napandag iti sa nga pulo kat may sa nga adalan ijay Galilea, iti bantay nga imbagan ni Jesus apapananda. Idi makita da ni Jesus, nagdaydayaw da kenkwana, numan pa'y nagduwa-duwa ti sumagmamano kadakwada. Immasideg ni Jesus ket kinunana, naited kanyak ti amin apan nakabalin ijay langit, ken ditoy daga. In kayo nga rod kadagiti amin at tattao iti amin a lugar, ket pagbalinan nyo ida nga adalak. Bunyagan nyo ida itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ket isuro yo ida nga agtungpal kadagiti amin nga imbilin ko kada kayo. Laglagipen nyo nga adda akto nga agnanayon kada kayo agingga iti panungpalan ti lubong. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Naimbag arabi tayo amin Apo. Solemnidad na Santon at Trinidad. Dahito iti lamang tayo nga kon kontraenda. At dadagiti pamati kakabsat tayo nga mamati laeng iti Ama. At damo dagiti mamati laeng iti Anak ni Apo Jesus laeng. At damo mamati laeng iti Espiritu Santo. At damo dagiti dadduma sola Scriptura tilaeng pamatida Bible alone. Nya? Nino umanay di Biblian, datayo haan nga umanay adda Biblia, Eucharistia, anya ti source ti pamati haan lang nga Biblia, oral tradition. Datayo tinang na kompleto iso nga most complete kun natay kumati pamati tayo datayo ti most complete. Katata ti bunyag tayo, bunyagan nyo itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Dagiti dadduma, they use the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Datayo, inyaksyon tayo pa'y nagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Anya ti proklamar tayo ditoy, Didino Trio kunana ditoy. Dideo Trino kunana diya. Kala ko ba, one God in three divine person. May sa Diyos, ngam addaan ti talo nga
persona, community but one kunana dayjay. May sa ti Diyos tayo. Diyos laeng. Ngam addaan ti persona. Nagtrabaho, makita tayo, marina tayo, one in the same yang trabaho, ngam nagapir. Nagparang kanya ay nagpadlaw kanya tayo, tinaduma-duma awagas ngam one in the same. The Father, the Creator, niya. Awan pa'y mula tigaddasan idihaan. Oh, Idi pinarso ti Diyos ti lubong, kaawang pa'y mula ni Apo Isos. Addan ang haan asa human personan, pinarswa na, ti sao na marswa, ti sao. Let there be light, let there be light, separation of light and darkness. Adda kumadaga, na parso amin, sao dayjay. Tatay din na parsuan ti lubongan, na aging gana ti taon, nagbiagan ti tao. Timangkan ti ulo na si Mukir. Ti amunan kaya nanti na may mayaten liberation nag iti basol. Dayta nga sao timma o the same the Father bimma ba. Other term kunada ka imbaon na ti kakaiso na nga anak na. Which is kasla na no Trinity ti pampanunutem mayat nga word di ja imbaon na ti kakaiso na nga anak na. Ngam no aswan ti panunutem na may mayat nga ibaga, bimma ba? Imay timmao. Nagkakawatan tayo haan. Oh! Mulmulagatan dak mulatan. No Trinity ti pampanunutem, imbaon na ti kakaiso na nga anak na nalakang awaten. Ngam no iti aswan God, ti sao the Word became flesh, timma o imay isuna, the Father in the Son, one in the same, tim bimma ba? Idi bimma ban, na inya tinaarami din, insuro na tayo ni Apo Isos, inya naganan, insalakan na tayo, inted na tibiyag na, then the love of the Father and the Son, that is the Holy Spirit, isunti mang tartarabay, mang sangsangtipay, mang paspasanto, amin nga aramiden tayo, uray dahi nga simbaan tayo, kung naaman nga ulit-ulitan, imbagak pa'y tatay jay, ordaneta ta na nang tedak ti tok may papan kanumot ti kunwari ti BEC, diya mo maawatan data nga BEC, diyan to pa'y maawatan, maawatak to laki ang munon. Ganapanak nagtok, isumot lang nga iso di principle na anya di kaya tay amin di agbalin nga napabaro a simbaan ngam parish or diocese bombarded by a program but not anointed by the Holy Spirit, tabu, balbalatong awan serbina, uray ta kinapadim, nohaan nga anointed by the Holy Spirit, aman ako ma dapat nga madamag bibiyag nga haan. Your married life, nohan nga anointed by the Holy Spirit, tabo. The decision mo iti daytoy nga biyag, nohan nga anointed by the Holy Spirit, haan nga paraking, hanga parakan niya na paraking ka. Nagado madlaw. Ti mission tayon ka is no longer for Christ but for us. Kisungar daytoy, ti Espiritu Santo ko na iso dayayan, the love of the Father and the Son, haanen nga tumaumanan ni Apo Jesus nga umay manan maiyanak haanen, nalpas dayan nga misyonan. Ngam bimmabat Espiritu Santo di ayat ti amakin anak, iso tinda ibiboyat kanya tayo, iso nang pasanto kanya tayo. Iso nga amin nga aramidan tayo, apay nga dito simbaan na agbibiyag. Apay nga dito simbaan na uray no ups and downs ti panagbiag dito nga simbaan, apay nga han nga matidbag. Espiritu Santo nga minti magbibiyag. Iso dito kunana. Inyat i-promise ni Apo Jesus, idi in kuanan daytoy inya naganan kunana imbaon na dagiti adalan bunyagan nyo ida itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Kada ito ti kunana ni di promise anya ti promise ni Apo Jesus through the Holy Spirit. Laglagi penyo adda akto nga agnanayon kada kayo aging gana ti panungpalan ti lubong. The Spirit is in you. Addakan, diyan mo nagdakan niyak. Adda ti Espiritu Santo. Iso ati mang paspasan to kanya tayo. Iso nga adda ti Espiritu Santo kanya tayo. Anday ang awanan.
Anya na isungod nga di Domingo in discuss tayo mananda kita gifts of the Holy Spirit, wisdom, understanding, knowledge, fortitude, fear of the Lord, courage, counsel. Isungod na da sirib mo gift of the Holy Spirit. Understanding no ang ka makauawat tato umam. Hadda tao nga kasi ha. Pagtutungtungan mi pa inudad duma ka, apay na konfirmaan nga ta daytoy. Apay ya, awam man lati ma-error nga sirip ijay. Anak mga nasir. Sorry. Awam man la nasayaat nga tumanor. At damo dati nga makauawat apay na konfirmaan nga ta dati ka kuna ni Apo Obispo idi ba konfirmaan na ka be sealed with the gifts of the Holy Spirit. Maimaldit ko making ka, ti sagot ti Espiritu Santo. Iso nga no, hang ka makauawat, no awan ti knowledge mo, no awan ti dagita gifts of the Holy Spirit, no awan mari na kanyam, jak amo no, nakonpermaan ka. Iso ti mangpaspasan to kanya tayo, namin ano ka nga makimisan. Kuna nga ron ti Jordan tatatay, manusako nga, blessed sacrament tinakan mon. Mano nga garungan, data nga kabakit ken kalakay mon. Awam man lat pa nagbalbaliwan, anya ka nga rod. Di ka mo ilasuman santon, alahan tayo mo na santo Awam mo ilah kati pagbaliwan nan. Selfish kalat tamo, managing bubukod kalat tamo, di maammo ti agserbi, data mo bagim ti itantanok mo. Awan lata Kanya ti fruits of the Holy Spirit. Datan. No, adda dagitay sagot ti Espiritu Santo kanyam. Agbunga, masapol nga agbunga. Anya bunga na love. Amom ti agayat? Hoy, hello. Amoyo ti agayat? To love is all about the other person. Ngam no napanking ka selfishness opposite of love. No haam mo nga no ti pinanunot mo kay on benefit mo para kanyam. Tapno pakaitan ukam kasalungat ti ayat dayjay. The love. Fruit of the Holy Spirit. Bunga na dayjay. Patience, kinaanos, ang kamakan-anos. Awahan mo gamin maaramid daytoy, no hammo nga naawat dagiti fruit of the Holy Spirit. Iso nga ti kung kunak, uray mano nga tawon mo nga umawawat ti Eukaristya, uray mano tawon mo nga makimismisa, no hammo ma-recognize jay bunga, jay trabaho ti Diyos king ka. Awan pagbalbaliwan na. Tadagiti daduma pera de los buenos ka, ti pampanunutin dati salvation ka, on effort da. Siya, I founded this church. I built this church. Siyak tinangornos dahil tangan sisa. Siyak tinag... Hindi siyak tipadi yung kabibmentas tayo labang. Siyak matan di maitantanaw. Agawid tayo laangan Agawid tayo Antay lagmulat kamutin. Tagtaragan ti manok. Rugrugyak, tagtaragan ti manok. Nagbayag mo na kita mga nagdadakila. Gitlog na kita piyokan. Kadi mo lamalmalpasin. So, agawid akton. Kanya di yung kunana, nohan mo nga palubusan nga agtrabaho ti Espiritu Santo king ka, nga iso mangkadkadwa kanya nga agnanayon, awam mo lakit ti panagbalbalyunan. Awam mo laengen. E disregard mo ti position kada profession kada kadtoy Oray padi ka, oray obispo ka, oray madre ka, oray no lektor ka, oray apolite ka. I-disregard mo dahil di personal conviction mo dato, personal conversion mo dahil di bagbaga tayo. I-disregard mo amin. Awang mo lakit ti panagbaliwnan apaya, agtrabaho ka dito Espiritu Santo. Agtrabaho ka dito Espiritu Santo. Pagangawan dagiti agtartarigagay nga gobispo, pagangawan mo dagiti kuha kunada ka nya gobispo kang brad kunana di may nga padi ka agore ka ta makaturog ti Espiritu Santo iso gobispo kanaka tata pagririyan daman ng assignment ayan na ti assignment ado ti agririri ado ti agreklamo ayon ti ka
Kuno guided by the Holy Spirit, good. Gamno ano, the personal interest na nag-assign ka na pa-assign. Anya ron, na isuti kayat dan, nalpasin ang. Baamon ang agtrabaho kanyang dito Espiritu Santo, nalpasin. Na the personal na, siyempre no, adas asidag tibanga. Kaya niya problema pa ibang tanang. Nagtita kasi bilya kag papalakpak na mo. Yay, mailalasan kung kunada mo lang di inak na tamot. Pay di mat sir. Apa? Andi jay, kala ko madijay. Allow the Holy Spirit, allow God. Na agtrabaho ti Ama kinti Anak through the Holy Spirit kanya tayo. Uray pa niya ti mapaspasamak palubusan tayo ngagtrabaho kada tayo. Narigat. Adda dagiti hantay kayat nga kaya na. Adda mo dagiti kayat tayo nga hanna kayat. Iso day tano nagtra day ti Ama, the Creator, nalaka nga basic catechism la natoy Creator, Savior nangisalakan ti the Father, Creator, Savior nangisalakan babangkin ni Apo Jesus, and the love of the Father and the Son is the Holy Spirit. Iso tinang mang tartarabay kanya tayo. How kam nga agbalin nga body and blood of Christ, the consecration, the bread and wine through the Holy Spirit. How kam nga agbalin nga DJ ubing ka agbalin nga anak ti Dios mai incorporate iti simbaan ti bagi ni Kristo by the power of the Holy Spirit. How kam nga DJ agkasar agbalin nga ti union da sacrament na santuan by the power of the Holy Spirit. How kam nga di confession ka mapakawan ni Apo Dios babaan ti instrumento na nga ni Apo Padi by the power of the Holy Spirit. But the Father and the Son is one in the same. Hamo mabali nga pagsinaan. Hao nga pulos ang agsina, one in the same. Nagtrabaho la ang titalo nga wagas, community, but one kunana dayjay. Nagtrabaho titalo nga wagas nga one in the same. The Creator in the Savior is the same. The Creator in the Sanctifier ko na tayo, isod mangpaspasan to kanya tayo, one in the same. Isod da ti Trinity nga kung kuna tayo, isogarod. Ngam kuna tayo latta, narigat gamin natin nga subject, Trinidad. The Deo Trino, one person, one God and three divine person, narigat a subject. Apaya, mystery. It remains a mystery. Ti mystery, mabalim mo nga maamuan, nga mo nga maala ti totality na. Mabalim mo nga mai-discuss, or agresements kati oray lang nga, but the totality of the mystery, it remains a mystery. Misteryo nga rod. Iso nga oray no kasano ta exam mo, oray kasano kalaing mo, agrelay kanto pay laeng iti one word anya dita, misteryo. Misteryo ti pan nakaisalakan. Ti misteryo, mabalin nga maaramid. Posible nga maaramid. Di milagro, kasla imposible nga maaramid. Kayso na itong ti misteryo, aging gana tata. It remains a mystery, aging gana tata, misteryo pa ila. Ang hantay nga mag-graphs, dito nakabatbatit nga utit tayo, dito akinamuno tayo, hantay nga maalat ti totality na ti mystery. But, mariri na tayo nga agtrab-trabaho kada tayo. No adda pay la kinapakumbabad tapusom agtrab-trabaho pay laeng ti Dios king ka. No tartari gagayam pay la ti kapia agtartari adda pay laeng. No adda pay la ayat i-disregard mo di bagim tapno agbenepisyo ti partner mo wenno sa bali agtrab-trabaho latta ti Dios king ka. Adda pay la umay makimisa agtarigagay pay la nga mangpasanto biag na agtrab-trabaho pay la ti Dios kada tayo. Dayta ti misteryo na apay nga tarigagayam ti mapan. Apay nga tarigagayam ti umay agkamang kingkwan na awam mo mga kainay awam mo't makitam idtoy. Awam mo swelduam. Si kapay ket timang ted angam na sakit pay na kamumutasin ko nga ikolektam pima. Apay nga tartarigayam pay laeng kaya nga saon agtrabaho pay la ti Espiritu Santo kanya tayo. Although no daduma abaken ti human decision, human will, our own will, no daduma aba ay isudat ti masurot, but the will of the Holy Spirit, di trabaho na remains the same. At dalat na kanya tayo. Ala kakabsat, narigat nga discuss. Tila kapintasan ditan ka, patsun. Just believe and have the faith. Narigat tayo nga i-discuss, tila kapintasan ditan ka, patsumon, may kang ka kumaiti, ay mamatikan, may kang ka kumaiti, pamati. Dahil tati,
solemnidad ti maymay sa Dios nga daan ti tadlo a persona. Kritika rin da, dillawunda, dagiti dadduma, kawan ati no ibasar mo iya pamati da, ahan kaya pulos nga agkakaawatan ngam no mariri nam, just live. You don't need to explain. You don't need to defend your position. Just just believe and have the faith. That the Holy the one God in three divine person. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak iti maymay sa Dios. Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin amakita ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo. Bugbugtong nga anak ti Dios, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo. Dios sa nagtao diti Dios, silaw a nagtao diti silaw. Napaypayso a Dios sa nagtao diti napaypayso a Dios. Naiyanak saan anaparswa. Dios sa kasmetlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilan sa iti cross gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulis sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, isu agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Inkadeng ti ama, ti pannakabalin anamarswa kada tayo, nga isalakan na tayo ti anak na, ket imbaon na ti Espiritu Santo, tapno taginayunen na ti biag, ken pammati tayo. Intay ita idatag, dagiti kasapulan tayo iti Diyos tayo, amay maysa, ngem tallo a persona, ket kuna tayo, apo denggem kad dagiti anak mo. Kas kadagiti apostoles, na ibaon dagiti obispo ken papadi nga agserbi iti pagarian ti Dios. Idawdawatan tay ida tapno kanayon asirerektada amang pasingked kadagiti bilin ti Apo ket saksyanda ti ayat ti maymay sa Dios iti tallo a persona. Kumararag tayo. Apo dinggem ka dagiti anak mo. Paset ti panagturay ti Dios ditoy lubong ti gobyerno. Idawdawatan tayo dagiti mangiturturong ti gobyerno, tapno si pupudno da kuma amang itrabaho ti pagsayaatan, ti kaadwan, ket mayan ninaw, ti ayat, ti ama, ket tungpalen da kuma dagiti akenda amayan nato iti na Kristyanuan a panagserbi, kumararag tayo. Apo dinggem ka dagiti anak. Gapo ti bunyag, anak na tayon ti ama, ket makipagtawid tayo ken Kristo. Agpaay kadagiti mailupit-lupit, maidadanes ken agsagsagaba, tapno masagrap da kuma ti panagbiag, kas maitutup iti maysa nga anak ti Dios. Kumararag tayo. Apo dinggem ka dagiti anak. Amin anabunyagan itinagan ti Dios Ama, Anak ken Espiritu Santo, na ibaon makiranod iti misyon ti simbaan, mga saba, agserbi ken mangsaksi, agpaay kada tayo amin anabunyagan, ta sireregta tayo kuma, nga makipaset ti misyon ti simbaan, para ti panakaisaknap ti pagarian ti Diyos. Kumararag tayo. Apo dinggem ka dagiti anak mo. Nagsagaba ti anak ti Diyos, natay ngem nagungar iti maikatlo nga aldaw. Agpaay kadagiti kakabsat tayo apimmusayen, tapno maiturong dan iti saklang ti Apo, ket sagrapen dan ti bunga,
ti papatay ken panagungar ni Kristo, ket makipagragsakdan karagiti anghel ken sa santo sa di gloria, kumararag tayo. Apo dinggem ka dagiti anak mo. Agulimag tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti dawdawatan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Manangaasi ken managayat nga ama, patgam dagiti araraw mi nga anak mo nga agrukbab ken kababaan ti Espiritu Santo. Pasengkedam ti panagtalik mi ken kagapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Bendisyon ang buwan, dahilu'y datupin. Ininagan ni Jesus, isabot migeng ka. Isa na isa, inabot migeng ka. Araraw ken ka. Kumararag tayo kakabsatap na tayo ken dagiti adaton tayo. Makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po, watan magmadag kay daton karagito imam. Kat may paayo pa kay daydayawan kan pa kay gloryaan tinagan na kan kastamad a pagimbagan tayo. Ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na o Dios nga apo mi ti panangawag mi tinagan mo pasantuem kad dagitoy a sakripisyo. Aramiden na kam kumaadaton a makaayo ken kagapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Magdala na sa kitag ay iya. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kariga trumbet. Pod noon ay may ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin gatag nanayon a Dios. Tas ikaagraman ti bugbog tong nga anak mo ken ti Espiritu Santo, may maysa ka a Dios ket may maysa ka nga apo. Saan ati kinamay maysa ti maysa persona, no di ket ti kinatallo dagiti personas iti may maysa a Dios. Tapat yan mi, kas impakaammom maipapanitadayag mo, isumat laeng ti patyan mi, maipapantibugbog tong nga anak mo, ken ti Espiritu Santo, nga awan, ket ti aggigidyat wenno idumdumami. Iti kasta ti panangipaduyak-yak mi, tinapaypayso ken agnanayon a kina Diyos mo, pagrukbaban mi ti panagigidyat dagiti persona yo, ket kastamat ati kinamay-maysa ti kina Diyos yo, ken ti panagpapada ti dayag yo. Daydayawen daytoy dagiti angheles ken arkangheles, dagiti kerubines ken serapines, ket di daman la agsarday nga iti inaldaw, ikan kantada ti maymaysa atimet ket kunada. Santo, Santo, Santo,
Apo a Diyos, dagiti amin a parswa. Di langit ken daga napnuday ti pakaydayawan. Hosana iti kamatwan, madaydaya ti umay tinagan ti Apo. Hosana iti kamatwan. Pudno nay Apo, abiig ka kinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu, mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, gati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispi sinasana inted kadagiti disipulos na ket kenunana, alaen nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso maiyawat to, maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday, di pa nang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darat, darat ti baro, ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Kaban ti krus mo, kinin ka panabungar, na kami salakan, sika nanubot, isang alubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyusan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon a biag. Ket makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto. Isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanog ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam, tel daw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw. Ikaw na nagibasol ni Akas met pamakawan mi, ti basol lagi tinakabasol kada kami, dinakamet baybayan, nga umanugot ti sulisog. salakan na kanta, itidak. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami.
Ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, kan itiya ay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Ako po ang tituray, ti panakabalin kandaya, kaya nanay mo din tuwag sarda. O Apo mi ang Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ding gana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Gusto ko mamit. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada tayo aming kapya. Kordero ti Diyos na may katariti basbasol ti lubong, kasyan na kan. Kordero ti Diyos na may katariti basbasol ti lubong, kasyan na kan. Kordero ti Diyos na may katariti basbasol ti lubong, itden kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos sa mangikat kada iti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanya, kunti may salayan na sa mapaimbag ton ti kararo.
Pumararag tayo. Aramidam kadi o Apo ket Diyos mi, at ipanangawat mi iti daytoy a sakramento ti Eucharistia, ken di panipaduyak-yak mi ti kinatallo. Dagiti personas ti maymay sa akin agnanayon a Dios, agpaay apakaisalakanan ti bagikan kararwami. Gapo ken Apo mi Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Iyaman tayo. Espiritu Santo,